Pawlpi pan inah, Kawlpi MZBC pawlpite khat hi. Inah, Do Khan Tung, Do Khan Tuang a kici ZNTV group hiam bang hiam khat tua taka amah media len khat hi. Interview ding, tha ngai na thugen te ci, a hang ken thu ngen. A Zopi. Ngian kawipi tawh. Ama nungah a sawlsim zuau phuak sia thum om. Tuate hanga amah, aman kei interview ding ci. Ken zong mangphot, a hih nai lo, thu ngen. Pasian in theisak, a cia ken deih lo. Interview nong view no pa hi leh, mite sawl ut ken la, nangmah tektek na lungdam lo Pasian minthan a ding khauh le nem le a ut tantana, tua na theih nop le na theihsate na lungkimna tungtawna a kician tak, a khauh zong a nem zong man mah hi. Cia na san nop a, na san theih taktak a, na tel a Lai Siangtho tawh nuntak taktak le hong view thei. Mi sawl maimai tawh nei le, si lua, si sia, mawtaw taih lup, cancer zun kum sangate tawh si ding. Mi sawl ut kei uh. Pasian minthan a ding na i uh le, eimah tektek nuntakpihte tawh hi ding. Tua sia bung song, zang huk ka tel huk hi pah ziau lel. Na thei duh mipite. Kilu ka tel a kilu hi lel. Uisan ka tel sumgu, mi khen hi pah ziau lel. A hite ka gen hi lel lai ve. Lau lo kei. Bang hang, ken a hi lo gen lo. Zang hukte zang huk hi lel. Su hukte su huk hi lel. Sumgute uisan sumgu hi lel. Mi khente mi khem hi lel. Tua ka gente khat zong mah lo. A kilute a kilu hi lel lai ve. Tua hi ziau lel. Kilu lo hi lo, kilu. Check ve ua sisan. A kilu siamte man pah dih ve. Kilu hi ziau lel. Tua tak ciang a tuate awlmawh kul lo. Na nu ahi zong, na pa ahi zong, na siapa ahi zong. Ken nang lau kei. Kisik, a kisik dih ka deihna hi. Khatna nihna ah. Khanggui kizom a khangthakte tungah tua bang zang huk sia piang thei lo ding, su huk sia piang thei lo ding, sumgu sia, mi khem tum siate a om loh nadinga Pasian mi i ut leh, aw sumgu ding ut lo, Pasian that ding, hell den ding, su huk ding kingah lo, zang huk ding kingah lo cia na kizawh mahmah kei leh na su huk na, na zang hukna a hua a kih na hih kei leh sem lo. A na sim ding, a nawngval ding na ut lo a si ngam zaw na hih leh bek, tua kei leh sem lo. Khangthak. Zi lailai, pasal lailai na hih leh sem lo. Na zi ang pan, na pasal ang pan na su khum sim, zang khum sim ding na sem lo. Khasum sang lo cianga sem zo lo ni na ke sem lo. Jesu mun khat bek ah khasum sang ding cin kuamah sam lo. Khasum lo pe khat pe lo. A si ngam uh kum tampi tak a sep khit tak cianga, tua cianga muanhuai taktak om tak cianga, tua cianga Jesu in vangliatna piana amaute tungah mite lungdam, mite tua cianga lapgip pia, tua tawh amaute nung ta hau. A thei. Pasian kuamah sam, sam ngei lo. Ila kong sam ngei lo. Tua khasum a te leu ci. Kum khat nih khasum sang lo le sing ama khawl ni bek ba. Za kong gen a. Pasian mi za se. Jesu mi ba sam ngei lo sum tawh. Mission kuan ding hi a. I Pasian na sem ding le vangliatna nei ding. Vangliatna i neih na le lungkim hi tai ve. Pasian na za se ding. Vangliatna nei le sumte, diamond te, innte, lunggulh lo. Deih mah hang, tuate khat nai lo. Hih awlak theihna, hih vangliatna muh theihnate pen a kipelh ding sa na khemlo tan le kiu zaw hi ve. Na tel ding.